Kelihatan banget lu jadi laki lu. Gua saban hari nungguin anak aja kerjaan gua. Gua kagak pernah diajak kemana-mana. Sama lu kali gua diajak kemana-mana begitu sama lu. Lu pulang kemari marah-marah sama gua, pulang kemari marah-marah sama gua. Gua jadi bini gua kurang apa gua? Seharian gua di rumah. Gua nungguin lu aja jadi laki. Lu pulang kagak bawa duit, pulang kagak bawa duit. Kalau lu minta sama gua duit, duit tabungan gua habis, ludes semuanya. Begitu. Gila-gila wadon lu pada lu. Jadi laki lu pada gila wadon lu. Enak banget lu makan di mana-mana sama perempuan. Gua di rumah kekeprekan dek dewek. Jadi bini. Kurang apa gua? Buset. Enak banget lu kata jadi bini dia. Lu kata enak lu. Hah? Lu kata enak, gua mesti bisa biar jadi bini gua. Gua di rumah kekeprekan dek dewek. Anak gua nungguin anak, gua nungguin lu. Enak banget tuh jadi laki lu, pulang-pulang makan, pulang-pulang makan. Bawa duit kagak, minjem duit iya sama gua. Gua dagang setiap hari. Lu pinjemin duit gua, lu ganti kagak. Jadi laki sembelian banget tuh pada lu.